Lamka Talk entute tengteng navek un chibai. Tuni i program ding ahileh Zero Thangzalam ahi a. Ama YouTuber minthang tak mai bana tu a video te a kha nek ding tuam tuam te ana bol khia, malta pum te bang le thaksim bang di le le aman kha ne miat miat mai hi, aman kha hoilou na hi a kanu a hi car kha ana lei khia ta hi a. I kipapi pen ma, tuni ama toh houlimna saulou na i nei di. Tuni hun hoi tak mai non piak thei ziakin a natunga kipa thu kon gin a Zero. Ole, kei jong kipa e. Ai, amasapen in a nang kha, na family toh kisai bang le hon thei u tom mai thei, koi a khosa mo bang, na khua u chi khong na ten na khong non gen thei diam? Kei kahi le, ka min hi Thangzalam Singson ahin na. Khat, ucha hi mi nga kahi uvin, ka noiya pasal khat um in, abana numei khat um, bana pasal ni hi kit in na. Ucha mi nga kahi, abana ka nu min hi le Salva Nganeilhing ahi in, ka pa min hi le Sihminthang Singson. Ama chu ka pa chun ahi le, khat 2009 a eina dalha tauvin na. Tua ka umnau hi le Churachandpur, Monglenphai hi e. Monglenphai khua mo. Akipa hoi a, YouTube kha channel bang chi hun khong a pana non bol pat a, hoi cha YouTube channel kha bang hun khong a pana active taka hon hi nei a chi non gen thei diam? YouTube channel kong hon pat na hi le, July date 25, 2019 hi a na. Hei vang cha chu video ka upload nai lou. I khat video kong active na hi ka nu a kon hin na, ka nu, i khat kei cha hi mukbang ka bol nai lou. Abula hi, i khat tua COVID-19 hung kithan lai, lockdown ti lai a chu ka hung kipat pan hi a. Chu chu 2020 March a ho video ka hung active pan na. Ka nu comedy, Jesila toh, ka nu toh amani comedy video ho ka bol jiu a na, cha kona chu. Kei mukbang ka hung pat na hi le, lha gup ho a pan chu. Oh, mukbang mo. Mukbang i chi kha bang chi na chi ta le? Mukbang ti chu le South Korea te a podoh ahi na. Ka sei khel lou le 2000 ijat ha, 2010 ti ho langa kona hung lak pan ahin. I khat South Korea langa kona na chu chu. Mukbang kiti chu le, ipi sei di ha. Camera maiya neh ding jat jat kikoi a na. Ti chu mipi masanga neh a sona ti di hi. Hiai na nek te kha nang na kibol hia, ahihkeileh min hon bolsak u hia? Ka neh ho hi le alhangpi a kei hi ken ka kihon ji hi. Ajeh chu i khat i dei dan tah a kihon a na, en tui ding tah a ka kisep ji in tin. Chu chu atui thei toh ma ka kihon ji a, keima man ka kihon ji a ban le. Ei neh di hi a na, chu atui thei pen a ken ka kisem ing ji hi. Oh, meh hon, meh bol bang le siam mama di nei ve le mo. Ahile hiai YouTube tungtawn a kha hiai car bang hon lei khia na hi na mo. Ahoi mama mai a. Hiai kha na tup bang a tang tung jou hin na kithei a le? Lolhing mama ka kisa e car i khat chunga hi na. Ajeh chu kei jong ka manga jong kana phat, kana mat kha lou. Ka lunggel a jong kana nei kha lou, YouTube a kona sum nei di kiti hi. Ahivang YouTube ahung kiran a kona chu i lungtup khat ana um in na. YouTube monetize ka hung bol a kona chu YouTube sunga hi, YouTube sum ka mu a hi, i khat, car khat ka lungtup hi na. Car khat. Adang dang min gel le, ipi jeh a DSLR hilou le GoPro ho kichoh lou a, i khat, a studio ho kisem lou a na. Mukbang studio ho, ahilou le, thil ajat jat bol lou a, car khel khel a kichoh ham, ipi jeh a car khel khel kichoh ham ti chu, min agel di ha chi chu. Ajeh pen chu hile, YouTuber hina eiho hi, alhangpi a sei dinga eiho, thinglhang mite kiti le eiho hi, eiho nam sunga hi mi ilhom val un, Meitei te ipha pouvin hilou le amaho apha pouvin ti ho hi aum jing in na te. Ale lang kha jat neo te hiuvin na eiho hi. Ti jeh a chu ki support tu ngai tina pa chu, i ki support tu a, pan i lah khom cheh nauva na, YouTubers tua um sun ho hi. Hitia hi tua kei nei tosot banga hi, i ki tosot tu jing uva na YouTuber jouse. Ahi a le bo, nam neo hi jong le pan khom dan pa chu ahat dan pen chu. Tua hi mipi hon kei tosot bang hin, ka loi ho adang ho, YouTuber dang ho tosot kit na hile. Na hitin ki tosot tu leu hen. Eiho le eiho i ki tosot tu teng leu, Meitei hon ei tosot diu na. Aban teng le, khat Mizo lang kiti jong le, Naga ho kiti jong le, eiho thakhat ihiu chu. Chu hi, amasapen chu ei le ei ki tosot angai e, ti hin tin. Chua kona chu car khat YouTube mai mai bol a sum muna lou ti jong um mai thei chu anu ten. Khat loi in na. YouTube ho chu boipi ngai um ka sa e, lekha kisim in. Na, chu boipi ngai e ti ho sei lou dingin. I talent khat kiti chu. Neh lang ka hen lang lam hen lang la hi jong le i talent khat kiti chu tulai YouTube um ta na ei le ei nong video bol a mipi ho muna a bol thei hin. Ti jeh a chu YouTube ma hung sum um mo poi na tulai khang a dinga chu. YouTube khang hung hitan ti jeh a chu hapan in pang utin, ka YouTuber chan khompi hung ahilou le talent nei a, mil a hung jachat ngai hin video bol kiti i talent khat chu YouTube ma show jeng ding. Teng le chun mipin in ngaisang teng le chun chia ni a holna khat hung hi thei na. Hi tham. I tua non gen monetization process to kisai mo. YouTube ana bol tia, huaicha sum muna dia jang ut tia dia mo. I a process pai dan te kha non gen thei diam. A bulbula hi, khat 1K subscriber to 4000 watch hour hi hung kipha masa pen hin na ban teng le i video ho chu, khat a view tam pen chu hung kiven tin, chia chu copyright um lou a hile, terms and condition, YouTube partner program a ei la lut jiu hin chia chu, khat monetize thei dinga hung ki um na, monetize 4000 watch hour lhin teng le chun monetize thei dinga hung ki um chia kona chu ahi vang chu i monetize bang chu i khat copyright um soh kei hin YouTube ma hin. Non copyright sound ti hung um in, copyright music, non copyright music hilou le video man thei man thei lou um in. Chu chu hoi ta het chil ngai na. Monetize bol ding a le. Ajeh chu mi video khat na ga bol a nang sum na mu ta lou chu 1M view hi jong le. Midang in a mu di hi a. Ti jeh a chu non copyright ho man ji ding i video a hi. Teng le chun sum i revenue income jouse chu ei account a hung lut di hin a ban teng le. Monetize ho chu hung hi teng le i khat account pi na di khat hung um in na account. I account address detail pin khat hung in cha chu i min ho to a ban teng le PAN card na ahilou le passport ti ho to. Chu se driving license ang hi te a na. Chu se chu fill up teng le account khat kipin tin Google AdSense account kihong in tin. A ban teng chu a kona chu monetize hung kibol. I video hi lhasit le 100K lhin nge nge a le YouTube ten sum an thot jeng u hin na. Date 21 sit le hin, khat sum an thot jiu hin YouTube ten. Date 21 a lhin a hi lha khat sung sia chu $100 lhin lou a le chu lha kit hung hi din na. $100 a val a hung le $500 hung hi thei. Ei video content hoi a hi le lha khat a chu $500 ti hung kimu thei. Ei vang chu $100 ho a lhin lou le chu hi thei kit lou. A lha kit pa nga di hin date 21. Ok. Kipa huai a. Nang kha bang in a YouTube channel bol ding hon lunglut sak a le bang jeh a pen tak a non bol khia ka. Ka hung lunglut pat na hi le kei hi a thing ten sei leng la hoi kana sa ji na. A bul lang a hi la sa lunglut mi ken thep mo le vai. La sa chu na kilunglut in rap ti ho na. Chu dia chu channel hi kana hon hin a thing ten sei leng ahi vang chu i khat mi bang la sa thim a kihilou jeh a chu ti di ham na koi i khat chang la kichipi jou pon la kiti hi. Music sim na hung a sang sang hung lut na. Lai sa ding video bol kit na hung le a sang ngen a sa som som lang kipai jeng ding a hung phat na he ti la. A le cha chu a la bou se kana sa jou in na video ho ka bol jou hin. Ti jeh a chu ka nu video ho hi a hung viral in na video ho. WhatsApp ho dunga hi ka nu hi khat ka kisil lou na ni ijat tam calculator chun choi in ga hisap mo te ti ho bang chu hung viral phat na chu ka nu a kona YouTube chu ka hung thanop tha in tin ka nu video hoi ka la in tin khat khat a bol ji hoi kei sen ji a ken ka upload ji le mipi ho hung thanom na ka nu dialogue ho chu hung ngai nom mo. Cha chu comedy ka nu to hin ka hung bol. Ka nu to Jesila to khat ama a chapang khat na, a naote khat, ama to chun hung bol jia ken video ho ka kap jia cha chu short story ho ka hung bol in tin, cha kona chu comedy ka hung kipat. Ok. I huailou tua rap song khong lunglut na hi na mo, nang maban a la khong na sak, i rap song khong hung pot lou dia nang a pan. Tua hi ong. Tua hi vang hi i khat direct a mukbang bou hi ka focus hi nga na, ajeh chu rap ho chu ka ga bol nom talou. Ok. Achile ti hi YouTube kha nek muna taktak tina hiche na jat tou jel na som hia? Tua kivahna ka nei ti ding ta chu, YouTube hi. Ajeh chu abula chu khat, ka kipat tila chu kiti le mukbang ka hung lut tila chu, asa hong kichoh na. Ei joh ei sum kiliu nalai, sum kimu nailou. Ahivang chu chea kona chu vangphat pin mipi hon, ei tosot un na mipi hon hung ve nom in ka video bol hi. Kei jong ka kipah mama jeng in chan ka lhun hi. Ka ga kigel a hile. Mipi ho jal a hin na. Mipi hon khat sponsor hong hung bol un. Ale lang khat a ka YouTube sum hi ka kikhol thei ta chu ken. YouTube sum hung lut ho hi sa ka kichoh talou in. Khat ka kikhol. Car man ding joh a ka kikhol in. Min mipi hon sponsor ka bol nom e ti ho chun na. 2000, 1000, 1500 ti ho an thot jiu in sponsor na dinga video ho hi. 2000 in thot ho chule video ni ni ho ka bolpeh ji na. Abana ale lang khat a tua hi YouTube sum tom kha lou kiti le tua hi company hon jong ei kol un na. 1xBet, khat foreign a, 1xBet ten video thum a hi 15,000 ka pe diu ahi ti tua hi. Janhi masa a khat ka upload pen chu hi a. Video thum ka bol a, video khat na 5000 eipeh uva na 1xBet ten. Okay. Video thum ka bol peh a bana Cash Karo kiti te apps hong hon. Apps dang dang hon ong tua hi confirm hi khat ei doh doh hi ana sponsor dinga. Ijat na la um tia 1xBet ten vang 5000 eipe kati le. Adang ho apps ho hin in, chuchu foreign a hin India ho a hile 3000 thum na piu nge tia na. Mabana hong sponsor ho ka hung bol. Sponsor, mi sponsor ho apps ho a ka hung bol jing de ti ne. Nong lo ching to zel kha kin le kon deisah mama. I huai lou in a, nang kha na thil nek dan te i et chiang in le, gil bang kial zo mo lim tuak mama in chin, huai hi na, i sap malta, dia kin a sap malta bang kha, ani ngam lou tampi ki om. Nang kha thak sa khol lou na ya le. Malcha hi kana du hi ana ken ahi mi ma malcha hi. Me a thah lou le, me hi malcha thah lou le hin ka du behseh lou. Me hi malcha thah lai chana hi ka du ji. Ken me ka hun ting le ka inkote hin ane thei behseh ji lou na. Ti jeh a ho malcha jo ka ha ne ji. Ahivang chu, pum khat khat na kilhai hi jeh a ho, a thah poi kiti jong le malcha chu um teitei na a thah, a thah. Ni lhum kei kei a hong ka kijam ji chu aban ting le, ga kisei mel si deu le, khat December, January lha sunga hi, khat latrine chi mun pen hong ka hi mai thei hi. Leiset chu ga. Ni chu jan 12 ti jong le hun, kisei thei lou na, i oi hung nat ting le, 12 pung 1 pung 2 phal bilai ga hi nalai. Latrine chu kidel mat chet eng ji. I sungin a thu lou pi chu. I sung lamin ana thuah khol lou mo. I tua YouTube kha banga nang mu dan in a ei a bol ut khen khat bang le tam takin a ana en din ka gingta mo. I na toson theina di chi hiam amau te i bangchi banga panon la leu mo. I lochin thei di hi chi na gen thei um diam? Ka sei banga chu hitia YouTube i bol a i bol ngal ta ting le hin na. Talent pen chu su i bol a le mipin a bula hung kithasi mai thei chu. Mipin ei support poi, mipin ei support poi kiti mai thei na. Content pen hi su hoi ding. I content pen lungneo lou ding, i bol dungjui a chu chi chi ing ding na. Direct in futsan kileng to hu le in bol bol te mipin an het diu diu di hin. Chu lungneo lou ta hi ha pana pan di talent pen pa i thil bol nom pen pa chu na. A content i su hoi teng le mipin an vet nom ding teng le chun mipin an support tho tho di he. Kati. Monetization non pat a panin a, atangpi in a video khat a mo, i dollar bangja khong na luak hi zo dia le? Video khat na, oi, ka mu tam na pen hi na video khat na dollar hi 135 bou chu. 135 dollar mo. Oh, hoi lou tel. I huai lou in a maban a mo, i na video bang tua next a hung suak di hong bang bang hong tupin na nei a le? Tua next a hung suh di ka bol nai lou, ka het nai lou. Oh, i le nek di chu hi tho di mo, nek lam mukbang. Nek lang ngen chu hung hi di. Ai he. Oh. Ye na nek ti la ka nang lim na sak diak mo, bang bang hong ai dia le? Vatot hi na. Vatot sa to, khat bong sa hi ka du pen na lai. Oh. Adi a vatot sa hi ka du. Vatot sa kha, i nang kihuan ma i voi mo na gen dan. Huai hi na banga nang a lim dia, hi na helpi te khong mo. I khen khat in a, i banga chi bol a di o chi bang thei ut di hi na mo, na sa bol dan te bang bang na helpi a chi te non gen diam? Kei hi masala hat le ka du in na me hi. Pangal te banga ho. Pangal te me hun ho ka du hi. Ani chu thao ho nang jeh na sa ho kan kan te le masala, jeera hen lang aban te le ginger na, garlic, piyaz ti ho masala jat jat ka lha ing ji. A tui na thei pen a ho na. Masala tam. A lhangpi a thing hi ka dun tin thing hat lou le me chu ka ha du lou e. Eimi YouTuber te laka a lohching pen khat hi din kon gingta mo. Huai hi na YouTuber lohching tak khat hi theina dia poimo hi ana thei tin gen diam? A poimo pen chu hi le na. Khat video content hi ha sim jing ding. A um dan chu lha khat khat video sim lou a i hung um teng le i fans hong ahilou le subscriber hon hong ana haimil thei na i min pen hi. Aban te le i min nong hi mi het bai bai ding a hi, i min nong hi sa ga sao val lou ding, ga chom val lou ding, mi het thei chan a ho, i khat i a min pen na i channel min nong hi simple sa ding. Aban teng le i video hong ga sao val sa lou ding. Chom khet khet a ho mi ga a vet nom, mi interest ding, mipi ho a lunglut theina ding a ho bol ding. Aban teng le hapta khat na hi at least video ni beh na bol ngai. Ajeh chu lha khat a video khat na upload na, lha khat a video khat mi ana, mi na he hong, na het talou mai thei. Channel dang a na lut kha thei. Nang subscriber ho, a ngaisang ho kiti tale na ama subscriber ho chu ana lunglhadai ding, ana ngalel val diu ti jeh a hi YouTube kiti chu active phot phot ngai, lolhinna dinga active phot phot ngai. Hei. Na video te kha nang le nang na kibol he, kei le midang in hon bolpi a? Kei le kei in ka kibol e video hi, editing hi jong le na. Ima jouse ken ka kibol ti di hi. Oh, editing khong ai nang na jil hia? Ka jil lou. Oh, nang phone mai mai a editing ka bol. Ai, phone jang vek mo. Ai, hoi le tel. I houlimna nom a atopna pen ding in a, na fans te, hia hon ngaina tu, i video en te kiang banga na thukhah ut mo, na gen ut um lai bang bang non gen thei diam? Kipa um in. Mipi ho nei tosot jal in hichan hi kahung gei in. Chule mabana jong video kan bol jing ding ahin. Vetnom um tah tah. Malcha jong aphatmo le hung increase mai thei nalai na. Chule nangho tosot jal a hichan hung kigei hin chule mabana jong ka video nei na vetpi un lang. Aban tin le koi tabang subscribe bol nailou jouse lungset tah in ka channel chule Zero Thangzalam North East Mukbang ahin. Subscribe nei na bolpi cheh uvin lang. Chule ka YouTuber chan khompi jouse hin lungneo lou tah in pan la uvin lang. Ti kan hetsah nom in chule koi tabang a lunglut YouTube thanom, YouTube ma a talent show nom ti hon chu kiphalam lou hela YouTube content sema hi jeng thei ahi e, ka kipah e. Hi kipah huai mama. Tua unaupa Zero Thangzalam in a hon gen bang in a, YouTube kha a lunglut tamtak i um a, channel bol tamtak i um a, huai man in a, huai te le, i koima lungke lou a, i pang tou le ama banga lochinna nikhat te mu thei gige ahi chih kha athak in a i thei ding a, huan a ama thu ja kut bang i um le, i description a Zero Thangzalam ama kha a channel ahi a, i thei a, mukbang kha, koipi um a in a ana subscribe sak chet din a i kingen ahi, hiting hun sak di.